فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرسول صلى الله عليه وسلم، dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, li finn dir dan enn long hadith, "وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده." Dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li pe ansegn nou kat benefis kan enn dimoun li asiz dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Savedir bann dimoun ki pe get leson live, par exanp, li pa pe gagn sa benefis ki mansione dan sa hadith la, li pou gagn bann lezot benefis konsernan pran konesans, aprann din Allah, me li pa pou gagn barakat de sa bann faver ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn mansione dan sa hadith la. Li pa pou gagn sa barakat la. E sa bann barakat ki ena dan sa hadith, sa kat benefis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansione dan sa hadith la, pou ena enn lepok, kouma mo dir dan Jumma, kan nou rouh pou sorti, si fale nou pou donn tou seki ena dan dounia pou nou gagn lokazion pou nou retourn lor later, pou nou pran sa bann benefis la. Allah subhanahu wa ta'ala, plizier plas dan Koran, li dir, "ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة." أو كما قال تعالى, ki zour qiyama, si bann dimoun ena pou met an ranson. An ranson ki vedir tou larzan ki ena. ومن في الأرض, e tou seki ena lor later, li pou met sa an ranson pou gagn enn ti lokazion, li pa pou gagn. Esey imazinn sa enn kou. Se pou sa ki zordi dan Jumma, kouma dir, mo ti pe adres avek bann zenn. Fer kouma dir sa zenn la, ki li pe panse, savedir kan li pou gagn, dizon, 35 an, lerla li pou met enn serye, lerla, kouma dir, li pou aprann so din, pi li fini gagn zanfan. Zanfan li fini grandi, dan nesans zanfan la, li koumans ena dezobeisans. Be lerla, kouma pou ariv sa? Aprann din, li enn obligasion, li pa enn swa sa, li pa enn swa. Nou bizin konpran sa bien, bann frer ek bann ser, ki aprann din, li obligatwar. Wi, ena boukou plas nou kapav aprann din, pa bizin aprann dan Saad ibn Muadh radiallahu anhu tousel, pa dan Masjid Saad tousel, pa zis avek Ashraf, non, me selman aprann, li obligatwar. Aster dan aprann, li depan, nou kapav aprann, par exanp, nou aprann met lafnet, nou aprann pintir lafnet, nou aprann dekor bor dan lakaz anba. Sa osi aprann mem. Apre, ena aprann fondasion lakaz. Li pa parey, parski si fondasion dan lakaz pa bon, savedir sa bann dekor la pa pou servi nanye, parski enn labriz ki vini, ki pou arive, li parey kouma enn castle, enn pale disab ki'nn monte dan bor lamer, ki pou arive? Kouma vag vini. Ki ete sa vag la? Sa lexanp de vag la, zot kapav dir mwa ki ete sa pou nou, dan nou konsiderasion, dan nou kontex la, se fitn. Lavag se fitn. Kan pou ena fitna, kan sa fitna la tape, savedir seki so lakaz, li pa'nn gagn sa fondasion ki bizin par lord Allah, par rahmat Allah, par faver Allah, par Allah so proteksion, be lakaz nek kraze. Me sa ena li sa, dan Koran ena li sa. Dan hadith ena ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل فيه مؤمنا ويمسي كافرا." Rasoul sallam ki pe dir, li pe dir ki pou ariv enn lepok telman pou ena fitna, kouma mare nwar koumsa. Ki vedir mare nwar? Savedir nou pa pou kone mem. Ki vedir mare nwar? Savedir mazorite insan pa pou konpran mem fitna la ki ete. Right la. Lerla ki pou arive? "يصبح الرجل فيه مؤمنا ويمسي كافرا." Dimoun la pou leve gramatin, li ena iman, kan li ariv dan lapremidi, li perdi iman. "ويمسي أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا", oubien li pou ena iman dan lapremidi, e kan leve gramatin, li pou perdi so iman. Mo esey fer enn analiz, kan mo lakaz, mo abitie panse, mo reflesi, kifer enn dimoun ki, kouma dir, dizon, enn leson ouswa ninport ki kozri, oubien enn dawra, oubien enn kour, kan ena konesans din, dizon kouma ariv 40 minit la, savedir dimoun la nepli ena sa pasians pou li kapav atann, ouswa nou fer enn deziem, nou donn enn ti break 5 minit, nou fer enn deziem period. Mo pe trouv nepli posib, parski mo pe osi zwenn bann lezot frer ki pe fer leson partou, parski mo bizin kone, tansion mwa ki pe, kouma mo ti dir zot semenn pase dan leson, tansion mwa ki pe mal deliver, koumsa, savedir bann dimoun pa pe kapav absorbe. Right? Selman sa mem sitiasion la, enn fwa ki lintere di personn an ze, sa dimoun la, li pa pou gagn somey. Li pa pou fatige, li pa pou perdi pasians, li pou kapav konsantre. Mo'nn asiste bann kour, par exanp, de kote profesionel, enn kour koumanse 8 er, li fini 4 er. Enn sel dimoun pe koze. Li pou explik lor management, li pou koz eight principles of management, li pou explik root cause analysis, li pou explik sipa management, leadership styles. Dimoun la ekoute, li pa gagn somey. Mem apre ler dezene osi, li pa gagn somey. Kisannla ki gagn somey, se ki so konpagni fors li, inn avoy li, li pa ti interese pou vini li. Lerla li, li gagn somey. Kifer li gagn somey? Parski li pena sa lintere la. Me dan klas la, bann lezot pa gagn somey parski li'nn vinn la avek sa lintere pou pran enn konesans ki kapav pou servi li dan so promosion, oubien pou servi li dan so lavi de dunya, ouswa dan so biznes. Me o moman di, aster deziem zafer mo'nn remarke, se kan peye. Kan peye, dimoun la pa pou fatige. Parski li pey ek so kas. Li depan nou lintere. E li depan ki kantite ki nou oule enn kiksoz, lerla sa moman la, sakrifis vinn apre sa. Dan sa hadith ki mo'nn koumans mo leson azordi, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan Sahih Muslim, li dir, "وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله." Pena okenn group dimoun ki zwenn dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah. "يتلون كتاب الله", zot lir ayat Quran, liv Allah subhanahu wa ta'ala. "ويتدارسونه", vedir zot etidie li enn a lot. Right? "إلا", exsepte, li gagn kat faver. Premie, "غشيتهم الرحمة", Allah so rahmat anvlop zot. "نزلت عليهم السكينة", trankilite desann lor zot. "حفتهم الملائكة", bann anz, bann malaika anvlop zot. "وذكرهم الله فيمن عنده", e Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn zot nom kot li laba, subhanahu wa ta'ala. Sa se faver kan enn dimoun asiz dan lakaz Allah. Pi, kouma pou pey sa? Kouma pou pey sa? Si ena pou pey sa la, kouma pou pey sa? Kouma pou pey sa? Ki bann malaika inn anvlop nou, ki trankilite pe desann, ki Allah pe mansionn nou nom, e sa, se zis dan majlis ilm, se dan enn plas kot, dan enn lakaz, parmi bann lakaz Allah. Nou leson semenn pase, nou ti trouve ki Mousa alayhi salam, li'nn fini rant dan pale de Firaoun. Sa, se enn konfrontasion ant laverite avek foste. Se enn konfrontasion ant lazistis e lopresion. Se enn konfrontasion ant tawhidullah azza wa jal e shirk. Se enn konfrontasion ant prinsip de bann profet, anbiya alayhimus salam, e prinsip de bann opreser, de bann taghut. Sa konfrontasion la ki Mousa alayhi salam pe ale. E Mousa alayhi salam, li ena sipor Allah subhanahu wa ta'ala e so ta'yid, parski Allah dir, "أوتيت سؤلك يا موسى", ki tou bann dua ki to'nn fer avan to al zwenn Firaoun, mo'nn fini aksepte tou bann dua. Ki sa bann dua la? Par exanp, avoy Haroun alayhi salam ansam avek mwa. Nou'nn aprann ladan ki savedir kan nou gagn lord Allah, nou sers led Allah pou met an pratik lord Allah. Ki kalite sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Saad ibn Muadh radiyallahu anhu, oubien Muadh ibn Jabal, si mo pa fer erer, enn sahabi, li dir li koumsa, "Mo pou ansegn twa enn dua ki to lir li dubur kulli salat, to pou lir li apre sak salat." Ki dua? "اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." Oh Allah, أعني, ed mwa. "على ذكرك", mo fer to zikr. Mo fer to zikr, se salat, mo fer to zikr, se zikrullah, subhanallah, mo fer to zikr, se qiraatul Quran, mo fer to zikr, se rapel bann lord Allah subhanahu wa ta'ala, tousala rant dan zikr. Alor, oh Allah, ed mwa pou mo kapav fer tousala. "وشكرك", pou mo remersie twa. Dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala, li vinn pou fasilit bann selwi ki oule rapros avek Allah. Ekout sa bien. Kan enn dimoun, mo donn zot li dan nou lepok, enn dimoun li rant dan lasal lexame, right la, so profeser, li kone ki sa zelev la, mo donn li lexame la dan ninport ki paz dan liv la, ekout bien la, mo donn li lexame la difisil, mo donn li dan form de multiple choice, mo donn li dan form de writing sentences, mo donn li dan form de analiz, mo donn li dan form de ese, sa dimoun la, li pou ekrir li 10 lor 10. Profeser la ki fer, pou li pa fatig limem, li pa fatig so zelev, li donn li enn lexame fasil. Sa kler? Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalla, walillahi al-mathalul a'la, san konpar Allah ek so bann kreatir, Rabbul Alamin, jalla jalaluhu, li dir dan tafsir dan Quran, soura Wal-Layl, e tafsir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ki vedir sa? Kan enn dimoun Allah inn kre li pou li gagn Jannah, Allah fasilit li pou li al ver Jannah. E kan Allah inn kre enn dimoun pou Jahannam, Allah fasilit li pou al ver Jahannam. Ki vedir sa, fasilite la? Se sa lexanp ki mo donn zot la. Kan Rabbul Alamin, par so konesans infini, par so konesans infini, avan ki li ti kre kreasion, avan ki ti ena kreasion, Rabbul Alamin avek so konesans ki azali, abadi, ki touletan ti avek li so konesans, li deza kone X, Y, Z pou pase e A, B, C pou fail. Li deza kone. Right la? Li kone oubien li pa kone? Oubien kan bann dimoun la vinn dan dounia, lerla ki Allah pou kone kisannla ki pou pase, ki zot dir zot? Ki zot panse? Hein? Mo poz zot enn de kestion, si zot pa gagn somey. Eski, ekout bien, parski Allah inn ekrir A, B, C pou rant dan Jannat, ki zot rant dan Jannat? Oubien parski Allah kone ki A, B, C pou pas so lexame pou rant dan Jannat, Allah inn ekrir zot pou rant dan Jannat? Ki zot swazir, premie oubien deziem? Hein? Mo redir. Eski, get sa la, seki mo pe dir zot la, la, mo pou montre zot kouma sertin orater pe mont lor minbar, pe fer serman lor nom Allah, pe anvway malediksion lor nou, zot pe fer krwar ki Allah ki pe fer li, Allah, kouma dir, inn trap so lame, inn dir li dir sa. Non, Allah pa trap so lame, pa dir nou dir sa. Non, seki nou dir, nou responsab kot Allah subhanahu wa ta'ala, fer atansion. Fer kouma dir la, mo pe koz manti la. Allah inn fer mwa koz manti? Non, Allah pa fer mwa koz, Allah inn les mwa koz manti. Allah ena kapasite pou kan mo pe koz manti lor so din, li trap mwa anplas, li fer mwa vinn enn qirada khanazir, li transform mwa an enn sinz oubien enn pork. Allah ena sa kapasite la oubien non? Me Allah pa li ki fer mwa koze. Allah inn fini met sistem koze dan insan e so lintelizans ki li servi pou li koze. Si li koz manti, Allah inn fer li koz manti, li rantre fraz la, lerla li pa bon. Non. Selman kan nou fer bon, nou kone se par rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, par tawfik Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn voulwar, okenn volonte, exsepte par so lord, par so volonte, pena okenn dout lor la. Mo poz enn kestion. Sa dimoun A, B, C ki pe rant dan Jannat la, kan li rant dan Jannat, kan Allah inn ekrir li pou rant dan Jannat, sa ki'nn fer li rant dan Jannat, oubien Allah deza kone par so konesans infini ki A, B, C, zot pou travay dir dan dounia, e zot pou pas zot lexame dan dounia, e zot pou rant dan Jannat, e Allah inn ekrir sa baze lor so konesans infini, ki zot dir? Deziem la, definitif. Fini konpran sa la. Savedir nou, nou bizin kone ki kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ekrir kisannla pou rant dan Jannat e kisannla ki pou rant dan Jahannam, se pa par zouloum, non, se par ki zafer? Par so konesans infini. Kler? Right la. Sa kler? Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li fini fasilit bann dimoun ki pou rant dan Jannat pou fer bon. Si enn dimoun dan so lavi, li pe trouv li pe gagn difikilte pou fer bon, e li pe trouve li pe gagn fasilite pou fer pa bon, sa dimoun la, li bizin fer tawba, li bizin reflesi toutswit. Parski ayat Koran ki dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Wal-Layl, "والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى." Allah fasilit li pou li gagn Jannat. E lot la, "وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى." Allah dir nou fer fasil pou li Jahannam. Kler la? Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, li fer fasil, kan li, par so konesans infini, li kone sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou sorti premie parmi tou bann zanfan Adam alayhi salam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Li pou sorti premie parmi tou zanfan Adam, pran depi Adam alayhi salam ziska Qiyama, se pou sa li Sayyidul Bashar. Se pou sa ki li ete Sayyidul Bashar, li sef de tou bann zanfan Adam alayhi salam, e se pou sa li Sayyidul Mursalin, parski li pli meyer ki tou bann anbiya alayhimus salam, e sa baze lor konesans infini ki Allah subhanahu wa ta'ala ena konsernan bann bashar. Kler la? Mwa kifer mo pe dir sa isi la, mo pe dir sa parski kan Mousa alayhi salam, mo montre zot kifer mo pe explik sa. Kan Mousa alayhi salam, li'nn gagn lord Allah pou al fer konfrontasion avek Firaoun, Firaoun ki ena, li dan Lezip, ena so larme, ena mazisien, ena bann Ezipsien, e ena ki bann Banou Israil osi, bann zanfan de Yakoub alayhi salam, savedir Israiliyin, bann la inn fini soumet a li e pe fer so ibadat tou. Li pou al konfronte avek sa, li'nn demann led Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala inn aksepte sa dua de Mousa alayhi salam, li'nn dir, "Utita su'laka ya Mousa", to pe gagn tou seki to finn demande. E nou, ki nou leson, kifer nou pe aprann sa? Pou ki kan nou tann enn lord Allah, ki nou fer? Nou aksepte lord la, kan nou kone li sorti kot Allah, li sorti kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou aksepte lord la. Nimero 2, ki nou fer? "Rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." O Allah, ed mwa. Kan sa dimoun la, li demann led Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, Allah ed li definitivman, parski dimoun, e Allah fasilit li. Lerla li rant dan sa ayat Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fasilit dimoun ki li'nn kre pou Jannat, pou fer aksion ki pou amenn li dan Jannat, e li mor lor sa aksion ki pou fer li rant dan Jannat la, e Allah subhanahu wa ta'ala fer li rant dan Jannat par sa aksion ki li'nn mor lor la la. Lot kote, lekontrer, nek sans fraz la, lekontrer, selwi ki Allah inn kre li pou Jahannam, ou pou trouve ki li gagn fasilite. Parfwa ou poz kestion, be sa garson la, kouma li'nn touy so mama? Mo dir, ou pe dir, be inpansab. Non, be li'nn fer li. Li'nn fer li. Parski Shaitan inn port viktwar lor li, e li'nn trouv sa fasil pou li fer li, e li'nn fer li. Parfwa nou pe dimande kouma sa papa la, li pe fer zina avek so tifi. Li'nn fer li. Kouma sa frer la pe fer zina avek so ser? Kouma sa ser la pe fer lesbianism, mo pe koz mousalman la, avek so ser mousalman? Kouma? Si ou tann ka halat mousalman la, inkrwayab, enn nouvo fleo dan sosiete morisienn parmi bann mousalman, ki madam la, li anvi viv lib. Kone ki apel viv lib? Li dir, "Misie la, res dan to lasam, mwa mo res dan mo lasam, to viv to lavi, mo viv mo lavi. To anvi rod kopinn deor, to rod kopinn, mo anvi rod kopin, mo rod kopin." Sa aster la, la. Me enn fwa ki dimoun la, li napa oule sime Allah, kouma zot inn ekoute dan Jumma, li pa oule hidayat, Allah pa pou tir li dan sime legarman pou met li dan hidayat, non. Fodre li, li oule. Kan insan la, li oule hidayat, Rabbul Alamin dir, "Man atani mashiyan ataytuhu muharwala, aw harwala." Selwi ki rapros avek Allah an marsan, Allah subhanahu wa ta'ala rapros ar li an galopan. Seki ena dan hadis Sahih Bukhari. "Man atani, man taqarraba ilayya shibran, taqarrabtu ilayhi dhira'an." Selwi ki rapros avek mwa par enn pa, mo rapros avek li par enn koud. Sa se Rabbul Alamin. "Man tasabbara, sabbarahu Allah." Selwi ki pe pas dan bann tes, li rod pasians, li pran pasians, Allah donn li pasians. Me li bizin rod pasians, Allah donn li pasians. Li bizin rod led avek Allah, Allah ed li. Li bizin rod konesans Allah, Allah donn li konesans. Li bizin rod hidayat, Allah donn li hidayat. Li pa pou dormi, li pou gagn hidayat. Pa pou ariv sa. Pa pou ariv sa. Samem ki sa fer mwa dir dan Jumma, ki enn dimoun, li vinn 52 Jumma, apre 52 Jumma, li pa sanz ditou. Li pa fer enn progre de sanzman, li danzere. Savedir sa dimoun la, li pe ekoute, li pa pe reazir. E lerla mem ki mo'nn dir dan Jumma, ariv sa ayat Koran ki dir dan Soura Mulk, "Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Si nou ti ekoute e nou ti reflesi, nou pa ti pou dan Jahannam. Savedir li pa ti ekoute, zot krwar, dan dunya, ouswa li ti ekoute, li pa'nn reazir? Hein? Inn ekoute, pa'nn reazir. Kler la? Alor Mousa alayhi salam, li'nn fini rant dan larenn de Firaoun, dan so darbar laba, dan so soz, aster, li pou dir li koumsa, "Inni rasoulun min Rabbil Alamin." Alor mwa, mo enn anvwaye d'Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Be dan 2021, kikenn pou vini pou dir Allah inn anvway mwa? Ki zot panse, bann zenn? Zot kone dernie rasoul kisannla, bann tipti la? Pou ena ankor rasoul apre nou rasoul? Pa pou ena. Zot konn so ayat Koran? Kisannla konn so ayat Koran ki pa pou ena rasoul ek nabi apre Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki ete? Ki ayat Koran sa? Bizin aprann e bizin fer zanfan aprann sa. Parski sa, se enn nouvo fleo sa, kadianism. Ki ayat Koran? Ahsant. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin," vedir so de profet, savedir Allah subhanahu wa ta'ala ti ena enn dernie brik de bann anbiya, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apartir la, inn ferm laport de noubouvwat. Dakor? Me si dan 2021, ou tann enn dimoun dan Lafrik pe dir, "Allah inn anvway mwa," ki arive? Hein? Isi, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou ki nepli ena Rasoul, nepli ena anvwaye de Allah subhanahu wa ta'ala, e Mousa alayhi salam e bann anbiya, zot, zot inn gagn bann sign Allah pou li gagn yakin limem avan tou ki li enn anvwaye d'Allah. Mousa alayhi salam, kouma Mousa alayhi salam kone li enn Rasoul? Kouma li pou kone sa? Kan li kone li enn Rasoul, Mousa alayhi salam? Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn adres avek li, "Innani ana Allah." Kan Allah inn koz avek li, "O Mousa alayhi salam, mwa se Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek twa. Fastami' lima yuha." Ekout bien ki pou et revele. Mousa alayhi salam pe gagn, li pa pe kone. Rasoulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, apre ki li gagn so premie revelasion, ki'nn arive? Li gagn traka, li gagn per, li'nn desann, li pa pe kone ki'nn ariv li, li pa kone parski lerla ki Khadija radiyallahu anha inn pran li, inn amenn li kot so tchatcha, ki ti enn rahib, li dir sa, selwi ki finn vini ver twa, se Jibril alayhi salam. A se moman la ki li kone la, se enn revelasion ki'nn desann lor li. Right la. Right la. Be bann anbiya alayhimus salam, dan Koran pe ansegn nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fini desann risalat ek noubouvwat lor zot, li donn zot bann sign, e an premie, sa bann sign la, se enn konfirmasion de so noubouvwat ek de so risalat, de kisannla? Kisannla ki gagn konfirmasion? Li avan tou. Si li pa gagn konfirmasion ek yakin ki li, li vinn enn rasoul, Allah inn swazir li enn nabi, li pou al dir Firaoun, "Inni rasoulun min Rabbil alamin"? Kouma li pou al dir sa? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fadhhab ila Fir'auna," ou "Idhhab ila Fir'auna innahu tagha," oubien "Al ver Firaoun," parski sa, a se moman la, ki li kone li gagn risalat. Me mwa, mo pa konpran. Sa se bann fondamantal, sa, hein, dan din. Pa pou ena rasoul ankor. Enn dimoun ki dir pou ena rasoul ankor, apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sorti andeor Lislam. Selman ki pe arive de nos jours, boukou dimoun, kan li pe dir, "Allah inn anvway mwa," li pa kapav dir, "Mwa enn rasoul." Si li dir, "Mwa enn rasoul," tou dimoun pou rezet li. Selman an kreol, kan li pe dir, "Allah inn anvway mwa," la, ki apel Allah inn anvway twa? Ki apel sa, Allah inn anvway twa? Ki ve dir sa? Kone ki an arab, Allah inn anvway mwa, se inni mursalun min Rabbi. Allah inn anvway mwa, ki arive la, la? Danzere. Ou kone ki pe arive dan nou sosiete? Telman nou sosiete inn vinn liberal, e telman dimoun li okipe dan so dounia, e li pa pe aprann so din kouma bizin aprann, li pa pe konn bann fondamantal dan so din, kan li pe ekout enn koze, li pe trouv sa tre bien, li pa pe konpran mem kisannla ki pe dir la, la, li pe kont baz Koran. E li pe kont baz Lislam, e li pe kont fondamantal dan Lislam, ki enn dimoun, li vini dan 2021, dan Lafrik, dan Lafrans, dan Langleter, li dir, "Mwa enn anvwaye d'Allah, Allah inn anvway mwa." Selman li dir sa an kreol. Tradir li an arab, "Inni mursalun min Rabbi." Mwa, mo enn rasoul, mo enn mesaze ki Allah inn anvway mwa. Se sa ki ve dir, Allah inn anvway mwa, se mo enn rasoul. Selman zot pa oze dir li an arab. "Laqad ibtaghaw al-fitnata min qablu wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqqu wa zahara amrullahi wa hum karihun." Ki zot fer? Zot sanz sa bann mo la, sa bann verite la, pou ki zot fer tashwish, zot anbrouy dimoun, dimoun pa konpran. E lor la, nou pe anvi servi sa zafer ki Allah inn, ki pa Allah mem oule pou mo vini. Wi, si Allah pa oule, vremem to pa vini. Si Allah pa oule, mo pa fer leson. Me si Allah pa oule, vremem mo pa pou kokin. Vre sa, li vre sa. Sa fason ki nou dir sa an kreol la, nou pe rod fer konpran. Eski nou pe rod fer konpran ki kan mo pe kokin, fode Allah inn oule pou mo kokin, savedir zour kiyama mo pou dir Allah koumsa to ti oule, si to pa ti oule, mo pa ti pou kokin. Ou sa Allah inn les li kokin sou so lotorite? Ki zot dir? Hein? Inn les li. Samem ki so permision ki linn done la, la. So permision, se ki kan dimoun la inn desid pou kokin, linn kokin. Kan Iblis inn desid pou refiz fer sijda, li pa'nn fer sijda. Pa parski Allah pa oule li fer sijda, si Allah pa oule, Iblis fer sijda, zour Qiyama, ki li pou dir Allah? Li dir, "Allah, mo ti anvi fer sijda, to pa ti oule twa." La, li pa pou kapav dir sa parski Iblis, li ena free will. Li parmi sa bann group de kreatir ki Allah inn donn zot al-amana, savedir swazir ant bon ek pa bon. O moman Iblis, li desid pou pa fer sijda, Allah kapav anpes li ouswa pa kapav anpes li? Kapav. Selman Allah, parski insan, samem so tes. So tes se kwa? Se servi so lintelizans pou obeir Allah oubien dezobeir Allah. Selman seki Allah inn ansegn nou, nou, bann dimoun ki ena iman, kan to reisi obeir Allah, to dir se par led Allah, to dir se par rahmat Allah, to dir se par faver Allah, to dir se Allah so pitie lor nou, parski, subhanallah, ena tro boukou kiksoz ki nou pa pe trouve, ki Allah inn protez nou. Enn fwa ki sa insan la, li anvi obeir Allah, kapav ena 10 andikap ki vini pou anpes li obeir Allah, Rabbul Alamin so rahmat desann lor nou, li anpes sa bann andikap la. Vi ki dimoun la inn oule fer bon, Allah ed li pou li fer bon. فسنيسره لليسرى. Selwi ki oule fer bon, Allah fasilit li pou fer bon. فسنيسره للعسرى. Selwi ki oule fer pa bon, Allah fasilit li pou li fer pa bon. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik sa, li dir, "كل ميسر لما خلق له." Tou dimoun li pou et fasilite pou kwa li finn et kree. Eski sa kler la? Right? Nou fini konpran Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, li fini rant dan darbar Firaoun e, bon, dan bann plizier soura, kan nou melanz tou ansam, فاستكبروا. Sa inportan pou nou konpran. Ki vedir فاستكبروا? Kouma dir, kan Mousa alayhi salam, li'nn vini aster, li'nn prezant so bann sign. Ki sign Mousa alayhi salam inn prezante la? Kot Firaoun, ki sign? De sign. هذان برهانان من ربك. De sign. Konbien sign antou Mousa alayhi salam ti gagne? Nef sign. Right la. Li'nn prezant zis de sign la. Kan li'nn prezant de sign, bann mazisien ek so bann soz, zot koumans reponn. Bann la, zot, zot rezet sa bann sign la. Allah dir, فاستكبروا. Zot kone ki vedir فاستكبروا? Savedir فاستكبروا, li'nn fer takabour. An kreol, ki nou pou dir takabour? Li'nn fer vantardiz. Fezer. Kouma nou dir? Orgeye. Orgeye. Me zot kone kan nou servi lemo orgeye an franse, li pas pre avek sa takabour an arab la, parski orgeye vedir li pe kone ki seki li pe fer pa bon, selman li persiste, oubien li kone seki pe dir li bon, li kontign fer, persiste. Sa ki apel orgeye dan franse. Dan arab, nou pa bizin seki franse dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba dir li enn zafer. Ekout sa kestion ki bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah, be nou kontan met enn bon linz. Nou kontan met enn bon linz, bien abiye. Me eski sa se takabour?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, إن الله جميل ويحب الجمال." Allah pa kontan ki enn dimoun ki li ena enn bon linz, li vinn dan masjid, kouma dir, li montre li, li bann dimoun pa atase avek dunia, li met inpe trou, de trou par isi, de trou par deryer, tou dimoun pe trouve. Sa, se pa din Allah subhanahu wa ta'ala. Limem ki bann la pou koumans dir wali tou la. Mwa, personelman, dan Pakistan, dan Lahore, mo al enn plas, ena enn wali, apel li Nange Baba. Zot kone ki vedir Nange Baba an Ourdou, ki vedir? Enn baba ki touni, e li touni, e dimoun, misie, madam, tou a get li. Right, sa enn. Mo al dan enn lot deryer IT, dan Lahore, dan enn sime deryer IT, engineering, liniversite. Laba ena enn lot dada, apel li, ki apel li zot kwa? Ghore Baba. Ghore Baba, kot li, li, kan ou al laba, ena bann ti seval ki bann la inn fer avek laso. E tou dimoun ki vini, zot gagn ti seval pou al lakaz. Ale swiv enn kou. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn bann sign a Mousa alayhi salam. Kan li prezant sa bann sign la, bann la ki'nn fer, bann la inn refiz aksepte sa bann sign la, parski kifer zot inn refize? Parski zot inn fini rekonet ki se sign Allah. Sa, se sa apel istikbar. Istikbar, dan Koran, vedir, kan zot dir, Shaytan inn fer takabour, eski li pa ti kone Allah ki'nn donn lord? Ousa li ti kone? Kifer inn apel sa, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر. Kifer inn dir واستكبر? واستكبر vedir li bien konpran se enn lord Allah. E li kone sa lord la sorti kot Allah. Me o moman nou kone enn lord sorti kot Allah e nou refiz aksepte lord la, nou pa pe koz met an pratik la, fer atansion, met an pratik li diferan. Mo kapav vinn Jouma zordi, mo'nn ekout enn explikasion, mo'nn dakor se enn lord Allah, mo'nn dakor se enn lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman mo ena febles, Shaitan pe port viktwar lor mwa, mo rod pardon, mo rod Allah so led pou mo sorti ladan, sa se pa takabour. Sannla se pa takabour. Sa se i'tiraf, rekonet. Par kont, takabour ki ete, nou pe kone lord Allah, nou kontign persiste dan refiz aksepte lord la. Sa apel sa takabour. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, al-kibru, letan bann la inn fini met sa zoli linz la, bann sahaba inn poz kestion, Rasoul inn dir, Allah li bo e li kontan labote, lerla li dir, al-kibru, le vantardise, lorgey se kwa? Se batarul haq wa ghamtun nas. Ki vedir batarul haq, rekonet laverite, rezet li, ghamtun nas, se denigre lezan. E ant karakter enn mousalman ek enn lot mousalman, li pa gagn drwa denigre so frer mousalman. Sa se so drwa sa. Li pa gagn drwa. Li gagn drwa konsey li. Li gagn drwa, si li pe dezobeir Allah, li kas, li res lwin avek li, li fer salam selman. Me selman li napa gagn drwa denigre sa mousalman. Li pa gagn drwa, a okenn moman. E sa se dan hadith kot Rasoul sallam dir, "Al-Muslim akhul Muslim." Alor Mousa alayhi salam, li'nn prezant dan darbar de Firaoun. Kan li finn fini vinn dan darbar de Firaoun, bann la inn refiz sa bann sign la. Azordi, dan kelke minit ki reste, mo pa pou tro tard zot, mwa. Bann la inn koumans reponn li, ki zot pe reponn Mousa alayhi salam? Par exanp, dan soura Mu'minoun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fakadhabuhuma fakanu minal muhlakin." Non, nou koumans par dan soura A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas sadiqin." Bann la dir Mousa alayhi salam, bon, to pe dir to Rasoul Rabbul Alamin, bann la konn bien, Firaoun konn bien ki kan enn Rasoul vini, li bizin vinn avek bann sign. Li kone sa realite la. Alor, ki li dir Mousa alayhi salam? Li dir, "Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas sadiqin." Si to ena bann sign, montre nou. Mousa alayhi salam montre so sign. Parski Mousa alayhi salam, li, li pe konpran, kan inn ariv sa la, li pe trouv sa rezon ki Allah inn donn li sign. Me li pa pou tarde, dir montre sign, "Fa alqa asahu, fa idha hiya thu'banun mubin, wa naza'a yadahu, fa idha hiya bayda'u lin-nazirin." Li pran so de sign, li montre zot. Be, ale, la ki ti bizin arive la, normalman, si Firaoun pa fer takabour, e si bann mala'u Firaoun, bann notab de Firaoun, zot kone bann lerwa, zot ena bann notab. E bann notab, zot bann badinjan, apel sa badinjan. Ki ete sa badinjan? Zot abd badinjan. Ki ete sa? Badinjaniyoun. Ena enn listwar, ena enn, nou apel sa, pa enn listwar, nou apel sa enn moral an arab. E sa, se bann ki travay avek lerwa, zot ena sa rol de badinjaniyoun, apel sa, brinzel. Badinjan, se brinzel. Ki ete sa listwar la? Zot pa anvi konn sa? Ki so listwar sa? Enn lerwa avek so esklav, inn al dan bazar. Mo dir, Hananul Islam ankor, non? Me Parwez. Letan inn al dan bazar, li pe al aste brinzel, lerwa dimann so esklav, ki pozision brinzel? Brinzel an arab ve dir badinjan. Li dir, brinzel, brinzel, get sa, tre zoli. Brinzel ena boukou fer ladan. E brinzel enn legim e ena boukou benefis ladan. Korek? Semenn prosenn, lerwa revinn ek so esklav pou aste brinzel. Lerwa dir, brinzel fer lalang grate, get so kouler enn kou, fer ta degoute pou manz sa. Esklav ki dir, we, brinzel vilin, brinzel fer lalang grate. Aster, lerwa dir so esklav, be semenn pase to pa dir mwa ki brinzel bon. Li dir, ana sayyid, ana abdun li sayyidi, wa lastu bi abdin li badinjan. Li dir, mwa, mo esklav twa, mo pa esklav brinzel, mwa. Si to dir brinzel bon, mo dir bon. Si to dir brinzel fer lalang grate, mo dir lalang fer grate. Sa moral la, se seki arive dan tou bann pale. Enn dimoun, mwa, mo'nn travay, mo konpagni inn travay dan pale. Mo konpagni inn ansarz maintenans de bann pale, mo'nn rant dan tou pale lerwa ki ena dan Larabi. Allah inn donn mwa lokazion. Seki mo'nn trouve, seki mo'nn gete, mo pa kone, pa bizin met dan enn liv sa, se enn katastrof enorm. Aret la, pa fer nanye tousala. Bann dimoun ki ankor insan, ki res dan sa bann travay la, zot dir ar koumsa, inposib pou enn dimoun ki ena iman, li kontign travay. Parski pa kapav dir nanye laba. Si dir lalkol amene, boug la bizin amenn lalkol. Si dir amenn madam depi Liban, al pran enn avion aswar, al Liban laba dan Beyrouth, pran madam vini aswar, pran madam vini. E seki mo pe dir avek konesans, seki mwa mo'nn trouve. Si 2 zer dimatin dir al ouver lasoz elektronik, magazin elektronik, mo le enn televizion, sipa, par exanp, 3 met, al serse, gete kot pou gagn, al tire, amene, 2 zer dimatin, amenn sa televizion la met la. Pa kapav dir non. Pena pou dir lalkol haram, be ki lalkol? Si lalkol haram, to pa gagn drwa travay kot nou, kifer to travay kot nou, to? Sa konfrontasion ant Mousa alayhis salam avek Firaoun, pa bliye ki resanblans ki ena dan listwar de Mousa. Kifer mo pe explik Mousa alayhis salam so listwar? Kifer? Dir mwa, bann frer. Kifer mo pe explik sa leson la, nou'nn ariv zordi, mo pa kone konbien leson, mo ti deza pe fer li kan mo ti Larabi depi Madina. Apre, letan inn ariv enn staz, mo dir si mo pou vinn dan Masjid Saad, mo rekontigne li, mazorite dimoun pa'nn gagn leson la depi komansman, mo'nn koumans fer leson la depi komansman. Isi, dan masjid. Azordi, se 20em sesion. Kifer pe fer sa leson la? Dir mwa kifer? Mo gete. Nou'nn dir resanblans ki ena ant Banou Israil e listwar de Mousa avek Firaoun, avek ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Deviasion dan iman, deviasion dan ibadat, deviasion dan halal haram, deviasion dan karakter, deviasion dan tranzaksion. Alor, telman pou ena resanblans, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn donn nou enn hadith dan Sahih Bukhari, li'nn dir, "لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا شبرا ذراعا بذراع حتى ولو دخلوا جحر ضب لدخلتموه." Zot pou swiv pa de bann kominote presedan, pa par pa, koud par koud. Ale get sa, get sa ki arive isi la. Sa bann mazisien ki ansam avek Firaoun la, ek so, la pankor vini, mazisien pankor vini la. Sa bann notorie ki ena la. Koran pe dir, "فاستكبروا." Savedir zot inn fini rekonet se enn verite. Aster, ki zot pou fer la? Zot pou al dan kote Firaoun? Oubien zot pou res avek, zot pou al dan kote Mousa alayhis salam, ouswa pou res avek Firaoun? Ki bann la inn deside? Bann la inn deside swiver. Bann la inn desid pou res swiver. E zour Qiyama, bann swiver, zame dan Koran pena okenn plas ki bann swiver, Allah pou eskiz zot parski to ti swiv. Pena ditou dan Koran ki bann swiver avek pou dir, mo imam, mo maulana, mo pir, mo alim, mo allama, mo group, mo jamaat, bann la ti dir sa, mo'nn dir sa. Non, dan Koran partou, inn dir ki bann swiver, zot pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E dan listwar de Mousa alayhis salam, zot pou trouve devan kan vini, inshallah, kouma Allah inn donn, inn blam Banou Israil par aksepte ki Firaoun, li enn ilah min dounillah, e zot rant dan so ibadat, Koran inn donn tor, inn blam Banou Israil. Right. Kan inn fini montre sa sign la, aster ki bann la dir aster? Bann la bizin koz avan Firaoun zot, parski zot ki bizin koze. Atansion, Firaoun pa konn koze. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. Bann la ti dir sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam osi parey. ساحر كذاب، شاعر مجنون. Sa se bann tit ki bann la inn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E ki, zot kapav dir mwa, kifer bann notorie, zot pe bizin met enn tag, zot bizin titre Mousa alayhis salam, kifer? Dir mwa kifer. Mo gete ki frer ka, esey imazine, kifer bann la pou dir li enn sahir, li enn mazisien, kifer? Enn, denigre li, dayer se takabour. Pli inportan ki denigre, kifer? Dir mwa. Redir. Pou lamas zeneral, pa kor, parski si lamas zeneral trouv laverite, Firaoun sot an plas. Si lepep saoudien, li konpran realite de Mohammed bin Salman, si lepep de Imarat konpran realite Mohammed bin Zayed, si bann pep alzerien konpran realite de so gouvernman alzerien, si gouvernman tinizien, bann pep de la Tunisie konpran realite, mo pa pe koz, pa pe donn travay, pe kokin, pe kas, nou pe koz realite de sa bann pei mizilman la, ki pou arive, gouvernman la sote. Eski kan li sote, ki bann la fer? Bann la repas par deryer ankor, reanbet pep la. Zot pa pou met sharia, parski zot pa kapav met sharia. Si li met sharia, tou dimoun bizin soumet a lord Allah. E se sa mem ki Quraysh Makka inn refiz dawa Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre zot la ilaha illallah, fastakbaru. Koran inn dir ki zot fer? وإذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Ki zot fer? Mem mo. Ki zot fer? يستكبرون. Enn dimoun kan li pe ekout Jumma, li fini ekoute, li konpran bien, me sa pa fer sa. Kan li ale, li dir, "Eh, bay la, li pa travay enn zourne, li asize so lakaz, ki li kone ki difikilte mo gagne, mwa, kan mo pe al rod klian, kan mo pe vann lartik." Kouma ki dimoun la responn sa? Hein? Be lerla mo bizin dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Samem ki dan leson Nour Islam, toultan mo dir sak merkredi, boukou, mo pe dir zot, boukou mousalman krwar ki kot Allah, li pou dir, nou ti res dan enn pei miltikiltirel, demokratik, liberal. Alor, o Allah, be nou, ki nou pou fer? Be lerla, madam la, dan samdi swar, li kit so misie lakaz, li pran so loto, li al zwenn so trwa kamarad tifi, bann la al bat enn kare dan lotel, zot bwar zot lalkol, zot fer seki zot anvi, apar tou bann kiksoz ki pou vinn deryer sa, zot bizin konpran, mo pe dir halat lakaz mousalman. Sa se halat la, la. Me enn fwa ki inn fini fer alie, lalians avek Shaitan, ki ou pe atann? Ki zafer ki ou pe krwar pa pou ena? Ki zafer ki nou pe atann pa pou ena? Get otour nou la. Vire, zot tou get enn kou otour nou. Konbien dimoun nou ena nou pe ekout leson la? Right? Nek pran zot motosiklet, al Lari Desforges enn kou. Nek al get enn kou. Pran zot motosiklet, al kot Tipo enn kou. Al kot Tipo, nek dibout kot Tipo demi-tan. Pa fini, al dan Kaliptis laba, al gete konbien tifi mousalman pe al aste ladrog. Mo pe koz tifi mousalman, madam mousalman la. Bon, misie, la nou rant dan nouvo staz la. La nou pe koz ser mousalman aster. Me si nou mousalman, nou pa koste koud ansam kont sa fleo de ladrog la, tansion nou krwar ki nou, nou sin e sof, e nou fami sin e sof, sa kiksoz la, li deza inn fini vinn enn katastrof, li deza enn katastrof lor nou, me katastrof la pou anpire ankor. La, sa enn kou la, se madam ek ser ek tifi mousalman ki pe anpire. Al gete avek jilbab tou, pe al aste laba. E tou dimoun kone pe vande, hein? Seki pli drol, tou dimoun kone pe vann ladrog. Tou dimoun kone sa bann dimoun la pe met lake pou aste ladrog. Me sa kiksoz la, si mousalman, li pou kontign lager lor bann kiksoz ki pa bizin lager, e li pou kit bann kiksoz ki bizin met zefor lor la, me sa se halat tre, tre grav nou sosiete pou kontign fer. E mwa, mo pe per ki dan enn serten moman, kouma mo dir toultan, mo pa kone nou bann tizanfan, so tizanfan, kouma bann la pou viv li. Right. Kifer bann la, parski zot bizin met sa tit de mazisien, de majnoun, de poet, enn poet sa, pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam osi, sha'ir vedir poet, majnoun vedir fou, sahirun vedir mazisien, kadhab vedir manter. E isi osi parey, dan soura Ghafir, فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين، قالوا ساحر كذاب. Pou Mousa alayhi salam. Bann la dir ki li enn manter e li enn mazisien. Isi osi, bann la dir enn mazisien. Parski kifer, si lamas zeneral trouv laverite e konpran laverite, savedir sa kiksoz la, se otomatikman lotorite sote, mo pe dir lotorite koripsion sote, enn fwa ki lamas dimoun, zot konpran realite kot zot pe viv. Alor bann la fer sa. Ekoute aster. Aster, met zepis. يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ Inkrwayab. Resanblans sa listwar la. Resanblans sa listwar la avek resanblans de seki pe pase dan bann pei mizilman avek zot bann lotorite anver bann savan ki lor laverite, inkrwayab. Inkrwayab. 24 an dan Larabi. Ou kone ki news pe, kouma donn linformasion? Li dir, get sa bann ajnabi la, sa bann expatriye la, bann la inn vini pe pran kas, pe travay, pe pran nou kas, pe avoy dan zot pei. Right la. Televizion ofisiel, li swiv enn Bangladesh ki travay dan, kouma zot apel sa, kan legim desann dan sa plas ki bann dimoun al aste an gro la, la? Lavant. Parski bann la inn swiv enn Bangladesh dan lavant, bann la trouve Bangladesh 2 er dimatin al lavant, li sorti lavant, li aste so legim, li vinn dan bazar legim, li distribie e li vande. Finalman, bann la trouve ki Bangladesh, sipa sak mwa, li avoy 10 000 rial so pei. Televizion ofisiel la, hein? Gete, get kouma bann la pe pran nou kas. Bann la travay. Minisipalite fou enn, kouma zot apel sa, enn hamla. Zot fer enn kanpagn. Rant dan bazar, tire tou Bangladesh met deor. Dimoun pa gagn manze pandan enn semenn. Tir Bangladesh, pa gagn manze. E inn ranpli latet sa bann Saoudien la, ki sa bann etranze la inn vinn la, zot pe travay, zot pe pran tokas dan bann konpagni, bann la pe gagn gro gro lape, e bann la met bann lape lor lagazet partou. Ale, gramatin tanto, nou vinn pran plas bann Saoudien, nou. Sa lafreyer ki lotorite fer la, avek sa lamas la, pou ki sa lamas la, li atas avek lotorite, atansion, li sote, parski enn fwa ki sa lotorite la trouv laverite, ki pou arive? Lotorite sote otomatik sa, sa se sunnat Allah Azza wa Jal. Si lamas inn konpran, lotorite sote. Si lamas li soumet divan enn lotorite tagout, enn lotorite opreser, sa vedir li pou kontign diriz lor ou, ou latet. E koripsion pou kontigne. Isi, bann la ki dir, zot krwar pa dir li lamazi. Nimero 1, li dir li mazisien, nimero 2 ki dir, "Yuridu an yukhrijakum min ardikum." Mousa alayhi salam inn vini pou tir zot depi lor zot lakaz, pou tir zot, met zot deor. Nimero 3, "Yuridu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardil fasad." Mo pe donn zot sa kat la azordi, inshallah, nou pou pran lor la semenn prosenn. Nimero 1, "Wa qala Fir'aunu dharuni aqtul Musa walyad'u rabbahu", dan soura Ghafir, "Inni akhafu." Firaoun pe koze la, hein, kan Mousa inn met so bann sign la. Parski koze pou sorti deor la. Mousa inn fini met laverite divan tou dimoun. Ki li dir? Mem sikolozi Moris, enn dimoun inn vini, li ena 50 dimoun ki swiv li avegleman. Li koz enn kiksoz ki lekontrer Koran Sunna. Letan ou met sa an piblik, ay la, sa koze la, se enn koze ki fos dapre Koran Sunna, san mansionn so nom, san mansionn so group, san fer sarkastik, san fer boufon, non, dan bon fason, e ou explike ki sa se lekontrer Koran Sunna, ki li bizin fer? Li bizin dir, sa bay la pa mousalman sa. Sa bay la, li gagn lape avek Larabi. Sa bay la, li sorti Larabi. Sa bay la, li pe asize, li pe dormi. Sa bay la, li pena konesans. Sa bay la, li fou. Bizin dir sa, sinon sa lamas 100 dimoun ki pe ekoute, gramatin tanto la, li pou kas bann, kan li pou kas bann, ki pou arive? Kan perdi dimoun, mo icon ki mo ete, grene. Ekout sa kat repons ki Mousa, Firaoun inn done. Nimero 1, dan soura Ghafir, Allah dir, "وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه." Mo ti dir sa bout la, Firaoun inn dimann permision pou li touy Mousa alayhi salam. Kifer? Kifer? Fer li pe dimann permision. Firaoun, li mem li pe dir, "ربكم الأعلى", li pe dimann permision pou li touy Firaoun, Mousa alayhi salam. Kifer? Kifer? Non, parski li fini gagn 10 an. Dan so lalwa, kan li fini gagn 10 an, li pa gagn drwa reazir lor li dapre lalwa Firaoun. Alor, Firaoun, li respekte so lalwa. De nos jours, bann Firaoun de nos jours, zot pli pir ki Firaoun ki ena dan Koran, parski bann la pa respekte mem zot prop lalwa ki zot mete. E zot kapav distort sa lalwa la zis pou dir seki zot, zot anvi. Laba, Firaoun, li pa'nn distort so lalwa, li'nn respekte so lalwa, parski Mousa alayhi salam, li fini fer 10 an dan Madian, li fini fer 10 an dan Madian laba, e kan li pe retourne, savedir 10 an inn termine, kan 10 an inn termine, li pa gagn drwa reazir lor li. "ذروني" vedir, les mwa, mo al trap Mousa, mo touye. "أقتل موسى وليدع ربه." Li dir, "إني أخاف أن يبدل دينكم", ki li sanz zot din. Savedir, enn fwa ki laverite paret, bann dimoun ki pe per zot group pou kase, zot jamaat pou kase, zot pei pou kase, zot leta pou fonn, ki zot dir, bann la pou sanz to din. E textielman, koumsa mem ki montre sa dan Larabi laba. "أن يبدل، أو أن يظهر في الأرض الفساد", oubien sa bann la pe vinn pou fer fasad lor later. Ah, bann ki vinn pou inplimant sharia, sa bann la pe vinn fer fasad. Bann ki pe met sante, gamat, danse, pe amenn idol depi Lenn, pe met sa dan soz, dan Jeddah, sa bann la pe amenn soz zot, reformasion zot. Ki kalite sa? Get sa sistem la. E isi ki bann la inn dir, zot inn dir, "يريد أن يخرجكم من أرضكم." Fer atansion, Mousa alayhi salam, li enn mazisien, li'nn vinn pou tir zot depi lor zot later pou ale. Me pena problem, nou kit later ale, pa enn problem. Nou Rasoul inn kit later ki Allah pli kontan, li'nn kite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "لو أني ما أخرجني قومي ما خرجت منك." Allah pe koz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek later Makka, li dir, "Si mo kom pa ti tir mwa, mo pa ti pou kit twa, parski twa, to later ki Allah pli kontan, se Makkatul Mukarrama." Me selman kan ena din, kan ena halal, haram, kan ena iltizam, tini ferm lor din, kit later pa enn problem. Ki problem kit later? Kit iman ki enn problem. Kit iman ki enn problem. Tou le semenn nou lir Sourah Kahf. Sa bann zenn la, zot kit zot landrwa akoz prezervasion de zot iman. Samem lexanp ki Allah inn done, enn parmi bann leson dan Sourah Kahf, si nou gagn lokazion zour nou fer, se ki bannla, pou prezerv zot iman, zot bizin kit lakaz, kit later, al kasiet dan lakav. E samem ki apel sa fer hijra sa. Alor isi, Mousa alayhi salam pe fer zot per avek sa. Me si ti vinn dir bann sahaba, sa bann sahaba dir, pena okenn problem, parski nou Rasoul pe kite, nou osi nou pe kite, nou pe al ansam ek nou Rasoul. E lerla ki Allah dir, "ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله." Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, selwi ki fer hijrat dan simin Allah, pe kit sa plas kot ena dezobeisans, pou al dan plas ki ena lobeisans, sa li pe gagn rekonpans enorm, mem si li mor dan simin. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Nou demann dwa avek Allah ki li tini nou ferm lor nou din e ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv tou bann mousalman kont فتنة الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Inshallah, semenn prosenn nou pou trouve aster, kan bannla inn fini met sa akizasion la lor Firaoun, ki li pe vinn fer, ki bann step bannla rod fer aster pou kontkare mirak de Mousa alayhi salam e pou anpes mision de Mousa alayhi salam. Me selman, ويحق الله الحق ويقطع دابر الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li anvoy enn rasoul pou fer enn travay, Allah so led avek li, Allah so sipor avek li, Allah so nousrat avek li, Allah subhanahu wa ta'ala so bann malaika avek sa nabi la, pou li konplet so mision, e tan ki li pa konplet so mision, li pa pou gagn nanye, parski sa se promes Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa avek Rabbul Alamin, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.